Iya. Nguningayang mantran Om Swastiastu untuk pinaka mantra tenget. Mantra tenget punika. Dumugi panjang usia lan seger. Ento ané iraga ngranayang, kenapa iraga Om Swastiastu. Wih, wis. Bedingah, Paman? Inggih, ampun, ampun. Ih, suba bedingah. Sampun. Sing dingehanga ngelah, Paman. Oh, sing dingehanga. Ora dingeh gitu. Nah, lu suba sangetanga, Paman. Paman, nggih, lu suba sangetanga. Inggih. Ngawake. Paman. Lu suba sangetanga. Inggih, inggih, inggih. Kedék, Paman. Kedék, keling, nggih. Gelah kedék, nggih. Paman. Nggih, nggih. Lu suba sangetanga, Paman. Nggih, sangetanga ya, nggih. Nggih, ya, sangetanga. Yén sing parekan sayang gelah, wis, suba kepecat ya, gelah. Kedék ini gelah. Wih, patut itu, kedék. Wih, kedék niku anu apa? Kedék kau baca ini. Oh. Sedih, ku menangis. Sedih, sedih. Ngeling, Paman, ngeling, Paman. Ampurayang gelah. Paman. Ya. Gelah, Paman sebet ngajak gelah. Setengah sebet. Hah? Setengah sebetnya gitu. Apa sebet? Itu di alasé, Bot. Di alasé dah, Paman. Ya. Nah, ini jani, Paman. Nggih. Gelah anak macanda. Paman ajak dadua suba nawang. Kéngkén sungkan gelah. Sayakiné Paman ajak dadua pinaka parekan sayang gelah. Nggih, patut. Nah, ané jani gelah matakén. Kéngkén minab pakrinik panjaké, Paman? Nggih, niki sampun. Sami pakrinik panjaké ring Palungguh Cokor Déwa. Nggih, wénten panjaké matur, kangin kauh Palungguh Cokor Déwa. Kauh ring. Hah? Wénten panjaké matakén kangin kauh Palungguh Cokor Déwa saurin. Saur. Nggih, terus suud Galungan, Paman. Niki iraga saur di puri. Mana wénten sing lain. Oke, Paman. Wénten yang saur. Apa goreng? Tetep. Wih, ini keras-kerasan ini. Dia mau ke rumah sakit, langsung ke Bangli, wah. Apa orang apa? Kénten, Ratu Agung. Sami parek panjaké pakrinik. Mangda kénten, Ratu Agung. Parek panjaké sami angken majeng ring Palungguh Cokor Déwa. Krana Ratu Agung mireng bonggol. Gelah bonggol, Bang. Nah, gelah ibu cenik bonggol. Sami parek panjaké angken majeng ring Palungguh Cokor Déwa. Angen-angen ring Palungguh Cokor Déwa, dadi aku ya ora jawabané. Parek panjak sami angen ring Palungguh Cokor Déwa, mapan Palungguh Cokor Déwa ngrasa sungkan kadi asapuniki. Ah, wah. Bonggol. Bonggol. Ayo, Ranang. Ayo. Tap, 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 tijang Ratu Agung. Dados matiosan pisan kanyuwunan Palungguh Cokor Déwa. Napi sané wénten piwang, minab tijang piwang ring Palungguh Cokor Déwa, nunas sampura, Ratu Agung. Napi wénten, Ratu Agung? Dados wénten susuk, mana lagi wénten kobet, napi? Anak bongol sing kolok. Karena bahasa isyarat ada bidik-bidik gitu. Bener tadi kayak bidik. Apa adanya? Saja kalau Piala Dunia. Paman. Udah gelah sebab paman joget di laki berdua. Nggih, nggih, Bang. Mungkin ini bisa. Nggih. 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 Pak. Artiné apa, Cai? Nggih. Kan suud ngigel, tegasé diundi, baru mulai kebayang. Bang, gitu. Wah, ada fakta integritas. Dengan pingpong, Bang. Ya, pingpong. Fakta integritas, yén ada suud main, sampah sendiri, urus sendiri, Cai. Bersihkan. Bersihkan. Wah. Agar Bali tetap cantik. Apa orang bisa, Bang? Udah sampai ke bawah. Kéné nih, Paman. Rapi-rapi. Di gegiran gelah, sawai-wai, ada di susunan gelah, ada di semeton gelah. Ya, rapi, rapi, rapi. Sempet gelah, Paman. Iya. Rapi, sempet rapi. Sempet. Iya, sempet, sempet. Iya. Rapi. Ini sempet ini dadi apa ya, karir ini. Sempet ya, sempet masih. Kira untuk bekerinit wajah. Gelah sing juari, Paman. Gelah sing memetuh. Sungkan gelah sing ilang. Kéngkén yén munyin panggah. Yén keprati gelah nyentuh sing hidup ya. Nggih, nika sampun. Bénjangan yéning Palungguh Cokor Déwa ngentosin inggih janji riki ring Tribuana. Napi? Palungguh Cokor Déwa sungkan dadi asapuniki. Minab nénten prasida ngamel jagat ngentosin inggih ajeng Palungguh Cokor Déwa punika. Idan, Tuan, nika. Idan. Mangkin asapuniki. Yadiastun ajeng Palungguh Cokor Déwa sampun rehang tamba kénten. Ulang dokter. Uli dokter spesialis bedah sampai spesialis kandungan nénten ical. Oh, itu spesialis kandungan. Nah, kawan nggak ketemu hubungannya, Cai. Sampun makulang-kulang balian. Aduh, sing ajeng Palungguh Cokor Déwa. Ya, sing balian apa? Pelarian, ya, pelarian. Pelarian. Mangkin asapuniki sampun. Ngiring mangkin ngrereh tamba sareng titiang, anu. Mbok. Mbok. Kelawar lakar ke bisa, Des. Ada-ada. Ake bersiap-siap ya, ini. Akan tidak. Sange begoyoke. Akan tidak padang ini. Mbah, mbah ini masih saja jadi lawan. Nah. Pelan-pelan menjelaskan. Oh, gitu. Pelan-pelan. Tawang bicara kedua aku. Kayak pesan dia mau pesen. Sareng kedua aku. Tinggalin kemelan dulu dia. Mangkin ngiring ngrereh tamba obati 3 kali 1. Paman jangan bubun kan lu. Lu naik lawan, naik serapah. Lu naik serapah, baru naik sioba. Apa ini lawan kecoba, Paman? Hah? Montore. Sing, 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 lama, Paman. Ngiring, mangkin malih nunas tamba. Ampunang rah. Nunas tamba. Apa? Ngrereh sang sané, sang sanu kunawan ring dija wénten. Kenawan doang ini, Paman. Ya, tiangé masih. Aku doang bisa. Nunas tamba obat apa 3 kali 1. Oh, Bang. Nggih, nggih, Bang. Bang, itu orang bisa. Nggih, nggih. Bener, Bang. Ané jani iringan kedua. Itu pejalan jani. Nggih, terus. Iki sampun. Masih kaminan. Iki. Iki aja terus iki. Nah, iki. Pegang, pengen berjalan, iki. Paman. Ya. Ini yang sing paling belah ini hari. Sebut banget di tengah masih, Bang. Ye, iki sampun. sampun ring penepi siring. Naik alasan, tengahing alas sampun niki. Alas ya, Paman? Nggih. Adi kelas. Kelas 6. Alas. Alas. Sampun ring penepi siring, penepi siring. Terus, terus. Terus. Terus, lantur, lantur. Aduh, saya mau kemarin, Lis. Giring, giring. Giring, giring. Ke dalam, Paman? Tadi masih, yang udah. Ayo, Paman. Dia mau berjalan sing anggon dewasa. Bocor, tembus. Ada bocor nih. Dia anggon dewasa, yo, kibat kesenangan. Paman, ada bocor nih. Kosong apa niki? Ngéngé ngaé basa. Adi ngaé basa. Apa bocor kan? Ini bocor. Iya, adi bisa ada bocor nih. Nah, di tengah alasnya ada bocor, jadi pacaran apa kenal ada nih. Bocor nih, Paman. Ayo, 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 belakang awaknya, ayo. Ada apa, Paman? Ada, ada. Dok, mau kencok, motor. Alah, alah, alah. Salah. Hah? Salah. Bukan. Mari. Salah, begitu. Rokok. Salah. Ya, salah. Kayak di petang bocor, kayak kenyal jawab. Awaknya ya, nih. Cai, jadian, awaknya masih teman ini yang bodoh. Kaget cai, wak mesin. Oh. Oh. Wéh, saya kasih lagi ke pojok, saya kasih. Paman, cai. Cai, iya, cai. Anak pojok, kita di mana-mana. Sakit, Kak. Bapak putih sana. Apa, apa tuh? Halo, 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 halo. Oh. Nggih. Kok jalan kayaknya harus main bola ini. Wih, cepet. Abi, wah. Wah, awak tak bagus, bocah. Oh, tak bagus, saya awaknya di tempat dia, bocah. Adi kapur barus, Paman. Adi kapur barus. Paman. Nih. Nih, sareng. Ayo, cokor. Si, Paman. Si, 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 salah Paman. Si. Asik. Paman. Aku ngomong ini. Si. Si, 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 si. Ini si, asik, si. Nah, Bang Jalane bolak-balik ini. Maka tadi apa awaknya menyanyi Bang. Ngajak mangan bacon. Kalah. Ajak capes, pasti kalah. Ini gelah nih, saya. Dia tak senang saja nak bagus-bagus. Coba tinggalin, wis, periksa. Mandang fisik, bocah ini. Lo apa mau aneh? Amun lo cocok, ya. Sih. Bocah jadi-jadian ini sih. Hah? Bocah jadi-jadian. Tadi apa? Cai bocah. Mapan cai sih kapining padewekan. Lakar kedadian sami. Nah. Oh, dadi anget timpal. Dadi anget timpal. Ingat icang teken Sang Rama dulu. Ini nulis. Ada yang bocor ajak ke sami ke. Adi mamitra, Paman. Mamitra. Sami. Ini mamitra ya betul. Paman, ada yang ngomong. Gelah sawitra ada ngomong. Timpal, ampun. Timpal. Paman Caplis. Iya. Ibu udah Paman Bacol. Iya, ngerti, bongol. Dan timpal. Timpal. Nah, Paman. Mapan cai suba dadi sawitra waktu ini. Ija kedua, ija coba. Tutup lah. Jadi wakil lapor ngalih tamu. Iringan men wakil. Ija coba jalan ngalih tamu ada patut temu aja wakil. Paman, nggih, nggih. Mang, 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 sing, mang, sing. Lantang, Mang. Nggih. Bodoh kenenan sudah dadi sawitra, Bang. Nggih. Lantang, Bang. Nggih, nggih, terus, terus. Angin menutup jalan. Angin menutup jalan. Angin menutup jalan. Nggih, terus. Biasa bebodok. Eh, baru bojog apa ini? Ini, Ro. Apa nih? Bojog agama Hindu nih. Wah. Jadi menék awaké sing nyidang né, kedekin. Sing awaké umet ke tengah. Né nak menék jurang, duur jurang awaké aja. Aduh. Sama-sama nanti. Aduh. Ya, main lagi. Wih, buat gati. Bang, codot pipi. Sing asli buat pipi. Ini baru bojog katanya. Aduh. Om Swastiastu. Béh. Mara di muka dogén Om Swastiastu. Di belakang kondén nih, kondén semangat nih. Om Swastiastu. Wih, mantap, anaké cerik milu Om Swastiastu. Tepuk tangan dumun sareng sami. Aduh. Yén nyak semetoné tepuk tangan, pesta seni sukses dan berhasil. Yén nyak tepuk tangan, Bali akan jaya. Yén nyak tepuk tangan, mampu membuka buat keluarga yang baik. Iring tepuk tangan dumun sareng sami. Ah, gitu. Yén sing tepuk tangan, sing ngidang, sangkal ada PKB kan ulian tepuk tangan. Sangkal udah tepuk tangan, nak kéné gendingané, ada gendingané niki. Cakup-cakup balang, alung tikilung pengancan, tumbuh gigi pecat majalan. Ibu wakil milu anggut-anggut. Kadén anggut-anggut ngerti dan ngundang kadén wakil. Dok, kita gendingané dok. Cakup-cakup balang, alung tikilung pengancan, tumbuh gigi pecat majalan. Yang mara kita ingat tugas mara lekad, lekad yang di rumah sakit. Wih, baru blas gitu, wih, jemaka kén bidané paling jegég. Ada men Bu Wakil jegégné. Ih, mara orang jegég kada enak boleh sih. Mara blas gitu jemaka kén bidané langsung gendingané yang cakup-cakup balang, alung tikilung pengancan, tumbuh gigi pecat majalan. Lagu anak-anak penuh makna. Ané madan cakup lebih, iki tepuk tangan. Sing ada tepuk tangan lepas, pasti kapluk, kapluk, kapluk. Ah, kiri jak kenawan, kapluk, kapluk. Luh muani, kapluk, kapluk. Eh, ada orang luh muani, kedék, ngéngkén. Janganlah berpikiran negatif. Siapa pun berpikiran negatif, selama itu manusia akan menderita. Maka dari itu, berpikirlah positif untuk mendukung kehidupan yang lebih bahagia. Itu marah orang tua ini kan. Ané madan kiri, né madan kiri, né kenawan. Kanan ngaran purusa, purusa ngaran pemimpin, kiri ngaran perdana, perdana ngaran masyarakat. Pemimpin dengan masyarakat harus bersatu. Oh. Cakup, cakup balang apa? Balang kekuatan, kekuatan ring jagat Bali. Oh, bupati ini bersatu, camat ini bersatu, provinsi bersatu, makejang, pecalang bersatu, makejang bersatu, adat bersatu. Luung titi, luung pangancan, dasar augie luung, aturané profesi luung, aluh bandané jak, nanané jak pemimpin, tumbuh gigi, gigi adalah simbol kekuatan. Sangkal naké masanggih di Bali, kenapa giginé ponggora adi sing matané ponggora? Di sajahané, adi giginé adi sing ponggora, adi sing matané, karena gigi adalah simbol kekuatan. Kalau sudah bersatu padu, kekuatan baru akan tumbuh. Pecat majalan, apapun tujuan daripada jagat Bali, pasti tercapai kalau sudah bersatu padu untuk membangun Bali yang tercinta. Ada sing tepuk tangan, Bu. Itu naké, udah di Buleleng, tinggal main, lu ngomong-ngomong gini. Ini brengsek, apa gigi siang? Ini kenyang nih manis hati. Tadi kenalan, Bu. Ada tumben uli, ini silap-silap. Aget sing Kajeng Kliwon nih. Ini ada nih, Bu. Wih, ampura, Jero Mangku. Nggih, Wayan Mangku nggih. Nggih, suksma nggih. Ampun rauh mriki nonton drama. Ah, kéngkén kesan Ibu ing baruan balik drama jak jani, Bu. Ini biasa kéngkén. Kéngkén kita dampingin udah ah. Kadang nak cang baca. Ibu Wayan kéngkén kesan Ibu ing balik drama jani, Bu. Ibu kéngkén. Oh, baik. Oh, kéngkén kesan drama ini sehat-sehat nih. Oh, baik. Nggih, baik. Ibu saking napi niki? Hah? Sama-sama Buleleng niki. Buleleng napi, Bu? Oh, Seririt, oh, berarti Karangasem kangin. Seririt? Oh, kau bener Karangasem kan dia orang kangin. Aduh, Ibu. Nah, jadi suksma puniki ring anapi wasné pemerintah Provinsi Bali, coba yén sing ada ané madan PKB, drama bisa punah. Segalanya punah, kesenian punah. Niki kemawinan ulian iraga bersatu padu, ngidang mayadnya lewat berkesenian, Bali akan tetap yang namanya santi atau damai. Tepuk tangan dong bersama-sama. Oh, apapun cara jadinya, nek ampura yang niki ngayah niki, ring Kencana Sari, ini lugas bajang asal masuk bolos. Asal masuk bolos. Sing EPR sing masuk, asal SPP sing masuk. Ragané ngalih gaé kéweh. Dadi pengayah di Kencana Sari, kéwala aget ngayahin di kerajaan. Yén ngayahin di kerajaan, liu kan pitutur kén Ida Anaké Agung. Coba yén iraga ngayah lantas. Apa ada peteng sing maan tutur paling sing gerak maan. Aget di puri to. Di puri maan tuturina oké né kéné, yén idang pang iraga maturan kéné, iraga maturan kéné, pang idang nglaksana kéné. Luar biasa iraga di puri sangkan Anaké Agung ngraosang. Eh, Yan, wak dadi pengayah ingetang. Pang melah idup di guminé, pat-pat ini pejak jalanin. Ané madan ngenah ring Itihasa Ramayana, guna mantra Sang Dasarata, weruh sira kang wida, bakti ring déwa, karma lupeng ring pitra puja, maasa ring swagotra kabéh. Gitu lah itu. Oh. Cakep. Tepuk tangan pakai gitu. Jadi tepuk tangan. Ini saru lagi. Sangkal idupné pat-pat koné, Ida Anaké Agung menika. Ida apa, guna mantra Sang Dasarata, Dasarata sangkal ngidang memimpin Ayodya, kapertama ulian ada mana, nawang ada madan wéda. Wéda itu pengetahuan. Oh, pengetahuan sangkal cara bahasa dramané, yén iraga melajah, pang nepukin ada madan lima ah. Ah pertama melajah. Yén suba melajah, ah pertama, kedua ah, yén suba ngelah ijazah, apang ada anggon ngalih amah. Oh, menang iraga ngelah ijazah, ada anggon ngalih pangupa jiwa, pang ada anggon ngalih pangupa jiwa. Ah nomor telu, kan? Ba iraga ngelah ijazah masuk, pang ada yang ngalih umah, ané nomor telu, mara ngaé umah. Sastrané ngraosang, yang paling sulit di dunia ini adalah tinggal di rumah orang lain. Cara tiang jadi bekawin, lu ngoyong ajak mémé bapané. Ah, begitu di Singkawang ponakané bekerenang ngajak ipai begitu, wara begitu cucu deh bekerenang. Ya ponakané yang paling sulit di dunia tinggal di rumah orang lain. Makanya itu, yén iraga suba ngelah pangupa jiwa, nomor telu ngaé umah. Ah, nomor ngaé umah, nomor empat apa? Mara iraga ngalih somah. Di sajan Ida Anaké Agung ngraosang ngalih kurenan. Panglagunan nomor 5, mara lima ah. Ah, lima mara, mara ngaé sutah, ngaé pianak. Itu ulian nawang pengetahuan. Dadi tepuk tangan tuh. Oh. Lima ah tuh, ah melajah, dua ngalih amah, ngaé umah, ngalih somah, mara ngaé sutah. Dia ngalih ah. Liu ngelah panak utah-utah. Tuh bakti ring déwa, apa, urus sira kang wéda, ané nomor 2 koné, yan amen kaya ingetang ati, deng sap yan ané madan inget kén Ida Sang Hyang Widi. Coba, mara busan sut Galungan. Yén hitung-hitung, coba, Gus, coba mai, Gus. Oh, mai, mai. Sing kéngkén, oh, ini drama sing rabies nih, mai. Mai, mai. Ih, keren. Ih. Ih, tepuk tangan coba dikit. Kéngkén maksudnya gini. Luar biasa, anak tata krama gini. Ih, nyén adané kan? Ada cara patung baterai wayang. Ih, kéngkén cara matarikan gini. Nyén adané, Gus. Krisna. Woi. Tuanku Krisna, hamba memujamu dengan ikhlas. Ih, kan namanya, ih, gini-gini. Yang kedua gini-gini, awak yang gitu. Krisna, nama lengkap nih, Gus? Gusti Dalem Krisnaya Kusuma. Wih, cerpet, tapi ada yang ada lagi. Gusti Dalem Krisnaya Kusuma. Wih, jani nak ngaé adan, yén maluan ngaé adan kan sesuai dengan keadaan. Lahir, lekad, encol-encolan, Wayan Celos ada dini. Sajan tuh, lekad ada di mai, I Kaler ada dini. Pas duwé magelo ulung, I Gelebug ada dini. Ada, masih ada ngaé adan, ulian apa namanya, Saptawara, lahir di Seniné, I Jok Siuma ada dini. Ah, Selasa I Anggara, Rebo I Buda. Ada, jani nganggon bulan Masehi. Lahir Januari, Januarta ada dini. Lahir Februari, Febriantini ada dini. Lahir April, Apriliani. Lahir bulan Maret, Indomaret ada dini. Jadi né madan Gusti Gusti Dalem Krisnaya Kusuma. Kelas kuda mangkin, Gus? Kelas 8. Wih, kelas 8? Kelas kuda ya, nih? Kelas 8. Aduh, wit kelas 8. Usan gua kelas 8, jadi kan kelas 9. Kelas 8. Jadi beli matakon. Asal beneh maan pipis 100.000. Demen aja 100.000. Yang asal lu kekecer, matanya, matanya. Ampura, yang haji. Itu bungut lélé yo asah. Sing nawang nak bekas tuh, kenyap pada nggih, ampura juga. Beli jani matakon asal beneh maan pipis 100.000. A kuda ada uku? 12. Nah, ada turunan nih. A kuda ada uku, sing landep betul tawang tuh. Kelas 8. Coba takonin jak tuh Pak Agus. Pak Agus ada mesti cakep tuh. Ah, itu Pak Agus, ini masih di sisi gede, bisa beli, ya. Asal mau beli berat kasusnya, ya. Wih, a kuda nih. Main ini. A kuda. 30. Wih, tepuk tangan. Iya. Terus coba Pak Kades. Wih, 30. Payu maan pipis 100.000. Set. Wih, makannya berdua lah. Lalu dompetnya sampai ngambek. Nah, sing kéngkén, nyana Pak Agus takut tagihin 100 lah. Nah, aman sih banget Pak Kades tagihin. Tawang bakat kan ngomongan 30 usuk ukur itu. Landep. Nah, sing kéngkén. Terus jadi beli matakon. Demen ada PKB ini? Demen. Demen. Kenapa demen? Karena pengen suka nari. Oh, suka nari? Saja nih. Baik tunggal. Adi pedang ngigel kéné kéné. Anak kéné ngigel, adi kéné nih. Né ngigel barong nih. Barongnya barong landung. Ah. Nah, sing kéngkén. Woi, ngetang, beli sampai ngaba dompet. Ayo, beli 100.000. Pak Agus tagihin. Oh, tuh, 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 tuh. Din, ayo, oke, Din. Nah, jani ya. Ulian sing lengkap Agus menjawab. Busan Pak Agus kapung mak ngorain 30, pipisnya bagi dua. Gue 50, cang 50. Wih, galak. Galaknya kenyem ya, wih. Ini calon pemimpin, pemimpin nih. Usan demen ti nyinguang satua, yén demen nyinguang satua, pasti dueg, yén suba dueg, bisa dadi pemimpin, nah sing tawang dadi ketua pecalang, gimana? Kan pemimpin masih ada nih, nih. Ih, bilang apa? Nah, ngomong ya, makasih Pak Agus, makasih. Makasih Pak Agus. Ih, pipis taruh gede. Nah, nah, enggak, enggak, enggak. Oke, salah makin malu jadi. Nah, ini. Ingetang, suud main dramané belakang bagi dua tuh. Aduh, nah, nah, salam aja ke, wih, set, wih. Ih, salam. Ah, bén pidan pang dadi pegawai TVRI masih. Orang-orang TVRI yang di Buleleng jo aluh gati. Letek di malu aja kéweh tinggal di TVRI. Iya nganggon pemancar, nganggon kéné, ané Jogja bakat angga, Surabaya bakat angga, Jakarta, ané di Bali sih bakat angga. Jadi dengan adanya seperti ini di Bali, Buleleng, TVRI luar biasa. Itu ngantuk, apa nih? Satu busan orangnya 30, aduh, ku. Coba uli sinta ngantos Watugunung makejang bisa rainan. Sinta ba pakai rosi. Landep, betul ba landep. Coba pikayunin sareng sami. Sing Pagerwesi Galungan, sing Galungan Kuningan, sing Kuningan Saraswati, sing Saraswati Suwarapi. Begitu Anggarkasih Prambanan, Beda Manis Prambanan, Anggarkasih Juluwangi, Beda Manis Juluwangi, begitu Anggarkasih Tambir, Beda Manis Tambir, begitu anak ngabén, sing nak ngabén nak ngotone, sing nak ngotone nak kawin, sing nak kawin nak ngabén, sing nak ngabén nak ngabén, nak ngrasakin. Kita iraga di Bali, tetapi orang Bali tidak pernah menyerah dengan yadnya. Justru dengan beryadnya orang Bali lebih damai dan sejahtera. Oh, kita pengendikan Ida Anak Agung pang tetep iraga mayadnya. Cara gendingané, aku dekat, engkau dekat, aku jauh, engkau jauh. Tapi suksmané, yén sai kuda iraga nyakupang lima kén Ida Sang Hyang Widhi, Tuhan pun akan semakin dekat. Yén iraga sing kén nyakupang lima, biar pura merajan selat tembok, Tuhan pun akan semakin jauh. Ngiring srada bakti kén Ida Sang Hyang Widhi, kita tingkatkan bersama-sama. Tepuk tangan dulu, sama-sama dulu. Ané nomor tiga, tanpa lupa ring mitra puja, sing dadi kuda iraga sak ané madan leluhur. Kadi mangkin, dumun leluhur iraga, Prof. Ida Bagus Mantra sampun ngarenang kadi mangkin, sampun mangkin dilestarikan, ini luar biasa. Kita sudah melestarikan yang namanya seni. Ané terakhir, mau asih ring sugra kabéh, ayo, iraga ngelah konsep Tat Twam Asi, ngelah ané madan menyambut braya, ngelah ané madan Wasudewa Kutumbakam, kita pengendikan Aki Agung ring Kencana Sari, pang iraga rumaket ngajak semeton Bali, ngiring ajegang nyama Bali, peturu Bali. Tepuk tangan dulu, sareng sami. Oh, nah, kénten, aget masih walaupun iraga sing nawang let, ngayah di puri, liu masih mana nih madan pengetahuan, gitu. Nih, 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 ada ngelah, koné ada penyeruan apa dah, nih? Kéwala nak mars maru, cak koné kenal masih. Nah. Asik. Ih. Ih. Asik. Asik. Ini, amun bajang-bajang baru ngigel main TikTok, ini ngajakin ya. Oh. Jadi maksudnya, mau makelo dari penyeroan nih? Iya. Heeh. Ba 2 bulan, Bli. Wih, 2 bulan lagi sing tawang beli nih. Ya ada, Bli. Men Bli aja tugasé. Icang nak tugas dalem, Bli tugas luar. Ingkénang tepocang, oh. Wih, ini bajang-bajangnya cerewet nih. Jadi nak lo yang halus dong. Adi yang cara toko ke baterai baru gitu. Bisa. Aduh. Dek. Wih, dong. Wih. Mimi cai dadi panyeroan makutek. Eh, Beli, kenapa bé icang maan tugas dalem? Kéngkén? Ih, apang kutek cangé sing ilang. Bulu mata tiangé pang lunga. Kok tiangé pang gila jegég tiang. Nah, amah apa, Nyai? Amah, amah, ya. Nek kéné, Ru, bajang-bajang gaé jani, to. Jani ngayah di puri, wih, mara tugas dalem ngajak Ida Agung Istri, alis pang mecet. Peningalan mecet, bibih mecet, pipi mecet, kuku mecet, bok mecet. Yén mulih lantas nangked jumah tau kina kén méméné. Ya, kadang mulih Nyai ja, mémé gelem bang walau ngamah kucita. Ah, kéké mah kucita. Ah, sorry lah ya. Eh, beda, beda. Cang tuh nang amah, apa? Aduh, amah, Nyai. Ngamah kucit. Nah, ngamah kucit. Apa mau ngamah kucit? Ih, tetep jalan, Beli. Oh. Yang ngamah kucit. Tuh ngejot, nyampat, tetep yang ngajalanin. Oh. Ya, nih. Makutek, nganggon nih bulu mata. Bila tiang nyalanin gitu, nah, jadi nak lo harus gitu, Beli. Oh, gitu? Oh. Wih, tepuk tangan dulu nih, wih. Wih, ngedenang bolnya ini, mari tepuk tangan ini. Oh, eh, ini malu. Nyai, dia cerewet gati, Nyai. Nyai, Nyai, sejatiné bakal lu mana jawab, Nyai. Oh, gitu lah, gitu. Malah paling nyolsol, Nyai. Nah, udah, udah. Kenapa, Beli? Eh, ini ada nih. Adan cangé? Heeh. Yé, kita ada nakonang adan. Beli kang ngenang upacara cang. Wih, judes lagi ya. Sing dadi beli nakonang adan. Sing, sing dadi malah. Nah, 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 uling dija, Nyai, uling dija? Uling dija? Heeh. Yén amun cang ngemang adan, eh, ngemang apa adané? Adan umah cangé. Heeh. Saking umah yangé, sa, di dalam menain gitu. Oh. Mimi dong, Nyai. Dong ngaget gati Nyai jani ngayah di puri. Apang mabenahan peminah Nyai né. Asal matakon. Nyai. Nah, kar gendingan amun nak kéné nak luh harus luluhkan dengan nyanyian. Jangan marah, aku hanyalah ingin berkenalan. Sungguh dirimu tidak tahu malu. Kalau ingin kenalan, datang saja ke rumah. Oh, alangkah senangnya. Galakkah mémému? Galak. Oh, uling méméné tekan galakné né. Galakkah dadongmu? Galak gati, Beli, galak gati, apa deh? Mimi, uli dadong galak, tuun ke méméné, tuun ke nyai galakné. Penerus tuh, Beli. Bui. Ih, tegehkah tembokmu? Tegeh. Ih, koné ngosut, ngauki besautina. Makancingkah? Makancing, makancing. Kalau begitu, aku pulang dahulu, lain kali. Oh, tuh rumusnya pang geluta kena lu. Ya kalahin ya. Agak bapak begini. Hah? Apa nih? Sing dingeh beli nih. Sing, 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 hanya penonton yang dengar. Nah, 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 kenalan ya, kenalan, kenalan. Kenalan ya. Oh. Eh, kenalan dong, muncul, Nyai. Eh, coba nih, coba nih. Kenalan dulu. Oh, ini lagi kenalan, sing ada. Nyén adané, Gék? Adan tiangé, Bli. Heeh. Luh J. Hah? Luh J. Apa madan J? Jantuk. Mimi bungut lemes, kuping jantuk ini. Yang jantuk nonjok ada dua bungut nih, itu deh. Oh. Eh, nah kadang betawang adané Luh Jantuk. Nyai aget gati nyai jani ngayah di puri. Beh, ngayah di puri pasti yén pelih. Beli kelawan nyai dini pelih. Lemekina kéné Napi Agung. Artiné liu iraga maan tutur. Yén iraga liu maan tutur, nawang pengetahuan, ada anggon maparilaksana beneh. Mani puan. Oh. Kéngkén nih. Cara janiné ané kasengguh PKB né jani kan Atma Kerti. Benar tuh, Atma Kerti. Nah, Atma Kerti artinya pemuliaan daripada né, ané madan Atma né purusa, purusa né Atma. Né Atma né yén iraga bo jiwané luung, Atmané luung, sinah parilaksanané iraga luung. Oh, dasar ulian tutur. Aget iraga jak dua dini ngayah. Mani puan, nak jak makejang lakar nepukin unduk ngalain sing kéto. Bener, Bi. Pang nepukin ané madan suargan. Oh, lan mabersih-bersih nya. Cara gendingané, Bi. Hah? Pang harus lagu mabersih né. Oh, bisa begini nih? Bisa. Gendingan éngkén maksudnya? Bersih tuh. Oke, tuh. Oke, oke. Bersih ngiring mabersih, ngiring mangkin, ngiring mabersih. Bersih puri, bersih ring alus sarira, ngiring mangkin, ngiring mabersih, mangda jagat Baliné bersih. Bersih ngiring mabersih, ngiring mangkin, ngiring mabersih. Bersih ring jero puri, bersih ring alus sarira, ngiring mangkin, ngiring mabersih, mangda jagat Baliné bersih. Bakal yén iraga mabersih, di keluarga malu, sekondén di keluarga, ring angga sarira malu, bersihkan pikiran, bersihkan iraga cara ngomong, bersihkan parilaksana, amen suba kéto, di keluarga pasti iraga mabersih, ané madan lingkungan. Bakal jani sing dadi ngomongang Tri Hita Karana, anyar wacana sing dadi. Tri Hita Karana to apa ka déwék padidi? Oh, ring parhyangan. Ring kepala, né di kepala parhyangan né. Oh, yén parhyangané sakit, yén sirahé sakit, né pasti pengaruhina majalan sing nyidang. Dia aja majalan makena ba sing nyidang. Asal bersihin iraga jani pikirané pang positif. Pawangané palemahan pasti kena pengaruh dengan bersih. Oh, gitu. Nah, jani kéné. Sawiréh jani né pang sing tengahé, jani Nyai nyanggra. Sambil mabersih-bersih, beli lakar, apa namanya, ngarit-ngarit, apa jemak kayaknya mana. Nah, gitu, nah, kéné. Jangan né, dada, nah, betul, nah. Oh, lu né makasih lagi. Lu né tinggalin, gak lagi, lu né. Om Swastiastu, nawegang titiang Ratu Déwa Agung Istri, dados tembangin kadi asapuniki kawiré sikian titiang, minab wénten napi niki, durus tetiring pawecana ring sikian titiang Ratu Déwa Agung Istri. Rasa lega gelah ningalin pabudan di dunia dini, adané di Karang Kebo Tegal, nyalanang ané madan swadarma dini. Nawegang titiang Ratu Déwa Agung Istri, mula sampun swadarman titiangé pinaka pangayah iriki ring Karang Kaputrian. Gelah wantah ngaturang suksma ka punang bibi. Mapan bibi sampun ngayahin gelah, uling gelah cerik ngantos jani gelah suba menék bajang bibi. Ratu Déwa Agung Istri, sampunang nika paribaosanga, né mangkin Ratu Déwa Agung Istri jagi luung kija nika. Yén ten iwang, Ratu Déwa Agung Istri pastika sampun mancaran nggih. Beneh dadi to, Bibi. Ada Yéning gelah mapanganggé bukit jani, gelah lakar malancaran, Bibi. Inggih, tiang wantah ngiringang. Ning, Diah Kusuma Déwi, Déwa. Nang mai malu pakai naji. Om Swastiastu, nawegang titiang, Aji. Dados seneng pisan Aji ngrauhin teka tiang. Minab sirep pisan Aji kapining paukudan tiangé. Cening, Diah Kusuma Déwi, Déwa. Dadi lega manah Ajiné. Nyingakin buka piukudan ceningé. Ané jani suba manempuh. Tur maning suba mayusa 17 tipat, tur ranang lega akin Ajiné. Nawegang titiang, Aji. Adiké tiang buka jani, nyidayang ngantos mangkin. Punika wantah tresnan Aji kapining tiang, Aji. Tiang wantah ngaturang suksma kapining Aji. Cening, Diah Kusuma Déwi. Tuh suba swadarma Aji dadi anak tua. Dadi anak tua patut ngicénin kauripan titiang. Kéto masih ragan ceningé. Tuah Aji ané ngrumaka, sinah Aji sané patut ngraksa ragan ceningé. Nawegang titiang, Déwa Istri. Napi sané iwau kanikayang olih Aji Déwa, patut pisan nika. Titiang taler raos pangayah iriki, jeg setata seneng nyarengin Ratu Déwa Istri. Nah, suksma aturang gelah, Bibi, suba satia ngiringang pianak gelah. Cening, di palengané jani ada nyen ané patut lakar takonang Aji kapining cening. Mapan cening suba maraga dua, suba maraga bajang, dong suba geh cening ngelah rasa demen pining anak lanang. Nawegang titiang, Aji. Yéning buat anak lanang, ngantos mangkin durung kawantah antuk titiang, Aji. Mapan titiang kantun kuda, Aji. Cening. Dong Aji ngelah patakon buka kéto. Sing ja ada keneh Aji lakar énggal-énggal ngediang cening, nundungin cening uli di kudiang. Sakéwala cening suba maraga bajang. Anaké suba maraga bajang, suba maraga truna, patut nglanturang mamargi catur asramané, ané kaping kalih. Ané kasengguh, grehasta asrama. Nawegang titiang, Déwa. Titiang sampun madué kabar. Kéngkén, dong sing pelih gelah mirengang. Bibi suba ngelah demenan, kéto. Tu dadi gelah tusing nawang, bibi suba ngelah demenan. Men nyén adan demenan bibiné, nang aturang bibi pang tawang gelah. Ampura, tiang ten purun ngaturang. Dong ngéngkén bibi ngajak gelah takut ngaturang. Nang aturang bibi nyén adan demenan bibiné. Gegelan tiangé wantah Gedé Anjasmara Aliando Kumala Yuda Wiratama Muncrat Soso Wijoyo ané Tabang. Ih, adi kéto bibi matur kapining ajeng gelah. Bibi. Dong saja bibi suba ngelah demenan. Men yén suba bibi ngelah demenan, suba kayang matepuk ajak demenan bibi. Kéngkén bibi adi jeg mendep, men kéngkén bibi Dong suba taén matepuk cadengan bibiné to. Durung. Ini, yén kéné deh, gelah ningalin bibi, peteng lemah bibi ngayah di purian. Sok kali kéngkén bibi lakar ngelah demenan. Men kéngkén. Untuk petakon ajiné to, untuk yorah ajiné, prasida cening ngiringang. Nawegang titiang, Aji. Titiang durung prasida ngiringang. Napi mawinan asapunika? Yéning tiang sampun maradia, bénjangan sira sané jagi ngiringang Aji ring puri. Mapan Ibu sampun kapungkur ring Rajakarya, Aji. Diah Kusuma Déwi, putri sayangan Aji. Dong melahang nyan pirengang raos Ajiné kejati. Yén selehin ring sastra, wénten sastrané maosang, darmaning rama rena ring putra. Suba swadarma Aji dadi anak iwané. Ngawit cening ring tengahing gatra. Ngantos cening ngamargiang ané madan pawiwahan. To mula swadarma Aji. Kéto masih wadibun cening. Sing buin nyandang raosan. Apan iraga maurip ring jagaté, tuah nyalanin pamargi ané madan triguna. Wéntenan triguna, utpeti, stiti lan pralina, to sing dadi lempasé. Nawegang titiang, Déwa. Napi nika arti triguna punika? Bibi dot nawang apa to triguna? Kéné. Raga jak makejang dadi jadma dini di jagaté. Pastika nemunin pamargi tur sing dadi lempas tekén ané madan triguna. Raga lekad maurip ring jagaté. Tur pamuputné mati. Sangkalné jani iraga maurip di jagaté, pang melah-melah makarma. Apa buin? Kautamaan manumadi dadi jadma. Kajangkepin antuk tri pramana. Sabda, bayu, muang idep. Idep pinaka jalaran iraga mapineh, pang bisa setata makeneh ané melah. Yén suba kenehé melah, sinah laksanané masih lakar melah. Prasida iraga ngamangguhang karahayuan. Tur maning kerta raharja urip ring jagaté. To pinaka cihna iraga ngrahayuang Sang Hyang Adi. Tur bakti ring sangkan parané. Nah, kéto yén untuk triguna di tatanan. Ayo, suksma Ratu Déwa. Cening, dong sampunang cening sumandang saya ring tatanan Aji. Mapan cening patut nglanturang mamargi. Kéngkén, prasida cening lakar ngiringang pangidih Aji. Inggih, Aji. Titiang prasida ngiringang. Sakémawon, titiang durung madué tetagon, Aji. Ini dadi masriak galang manah gelahé. Ningehang yéning cening buka kéto. Jadi, nanging jani bibi nolih putrin gelah. Yén kadi asané, yén kéné liku ayu putrin gelah. Nah, napi lanang tiwas lakar ngantos. Hah? Nah, udah titiang lagi. Titiang nunas galah rahina mangkin. Titiang jagi mlancang ka taman, Aji. Cening, kang melah-melah cening majalan. Bibi, ingetang, setata iringang putrin gelah. Saget bibi mademenan, wong masih bareng-bareng lah dengan putrin gelah. Nah, cening, Aji lakar ngantiang ibunya. Ayo, suksema, Aji. Terus, terus jalan. Déwa Agung Istri, mangda ten bajeg saking sinané, durus sampun mamargi. Sajang ten duduk, jalan duduk, durus, durus. Pada sawatnya bawa kengenang yang kalian. Jangan bikin nas buri ukuran. Wih. Paman. Sampun, sampun. Bang, tingalin, Paman. Tingalin, Paman, tingalin. Eh, ampun. Bang, tingalin. Nggih. Paman Caklis tingalin. Tingalin. Wénten raga. Yén sing pelih gelah naké nih, ada telaga nih, Paman. Telaga, telaga sajan. Luwung banget itu. Luwung banget telagané, Paman. Luwung, luwung. Luwung banget, Paman, luwung. Ning, ning. Ning, mati enak. Oké, dah sapuniki. Ning, jam, jam, jam. Luwé, wé, cara lim. Mangkin, Paduka Cokor Déwa mrarian umum niki. Yang pacang padus. Belus. Belus, belus. Padus. Nah. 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 Oh, Paman lakar kaya. Ngomong aja Paman susah. Man. Padus ngomong. Hah? Padus. Oh. Belus, manjus, magenep lagi, Paman. Ayah. Nggih, kaya tiang sareng Paman Pacol, lagi melem-meleman. Nggih, melem-meleman. Gelem, Paman. Aduh, gelem. Melem-meleman. Manjus, kaya. Tiang sareng Icapin, Gabi, Srek, Cep, Biu. Terus ngoyong ngeten. Oh, lakar kaya. Kemudian aku ngomong. Akhirnya aku ngomong sama kamu di depan. Dekat, pesan, dekat. Pesan. Nggih. An, yén Paman lakar manjus sama aku, lakar kaya. Nggih, nggih. Semuanya, wah, nggih, nggih. Nggih. Oke, Paman. Belum, belum, belum. Yén kéné luwung teladan. Dadi sing ada jelema main nang abes. Yén amoné téh luwung teladané. Gelah dini datang ngrarean. Kerasa suwung luwung teladané totonan. Yén sing ketimpalin bab sulit, paling melah lakar ketimpalin luwung teladané totonan ajak sulit ngidéna. suaran suling patoman dini. Ané jani, jalan alih. Nyén jani suling patoman dini. Terus, terus. Dwagung Istri, jeg bagus kan? Di, nah tegarang takuni, nyén jani nyuling totonan dini? Om Swastiastu, maugang tiang Jero Ané Lanang. Sapasira jeroné? Nggih. Aduh, sing salah tinggal. Begini juga sing salah tinggal sih. Dwagung Istri, tan saur-saurina pitakén tiangé. Ih, nang tegarang jumunin takonin bibi. Om Swastiastu. Maugang titiang jero anak lanang. Sapasira jeroné? Hei, bodoh, ané ngomong sing saur-saur dina. Yén amoné luung Klarang, tusing ada jelema nyak besik. Oh, ada jelema dini. Begini juga sing nawang. Nih, nih, nih. Yang saur-saurina pitakén tiangé. Wau né jegégé sing saur. Nah, jani kéné, Bibi. Ané jani, gelah lakar matakon, Bibi. Terus, terus. Om Swastiastu, jero, jero anak lanang. Né jani titiang mapitakén, sapasira jeroné puniki? Tur malih, jeroné puniki saking napi nika? Dong dayané suba. Wih, mewah ya, mewah. Ih, kan saur-saurina pitakén tiangé, Bibi. Wih, tiang tunian matakén, kan saur-saurina masih. Nah, jani kéné, Bibi. Yén bin cepok gelah matakon sing saurina, akan kajemak suling totonan, Bibi. Ambil. Om Swastiastu, jero, jero anak lanang, malih apisan titiang mapitakén, sapasira jeroné puniki? Tur malih, jeroné puniki saking napi nika? Woi, jak ambil iki suling, ambil, ambil. Oh, oh, oh. Aduh, jam, aduh, jam apa sih ini? Waliang sulingé, tiang ngelah. Saurin dumun pitakén tiangé, wau tiang uliang suling puniki. Anak bibi ulian. Oh? Mai ulian suling. Jani ulian, masih jani ulian. Tiang ngelah suling ento. Saurin dumun pitakén tiangé, sapasira jeroné? Tur malih, jeroné puniki saking napi nika? Sampi. Oh, sampi, punya ulian, pi. Gék, Gék, jemakang suling tiangé, tiang ngelah to. Apa, apa? Jemakang sulingé kéto? Hah? Sorry lah ya. Aduh, au. Tiang ngelah suling ento. Sorry. Tiang ngelah. Tiang ngelah. Tiang ngelah. Ah. Ih. Ada tiga-tigaan, tiga laki, dua-duaan. Ambil. Ambil. Ai, aduh. Sulingnya. Apa sulingnya? Aduh, Lakone arep. Pandangan pertama awal aku berjumpa. Asik. Paman, adi sempoa. Suling gelah jemaka sempoa, Paman. Wes. Pencuri. Pencuri dengan kekerasan, ya. Menurut KUHP baru, pasal 419, pencurian di bawah 500.000 tidak dikenakan penjara. Hah? Apa mulih tuang? Eh, ini orang jadi. Itu, adi jemak suling muncul awak. Eh, suling awak itu jemak lu. Wah. Ada suling cair, ada suling awaké. Hah? Jadi si bolong, kan, ya. Ada bulu. Man, ini ada jurinya. Man, ini jemak suling muncul awak. Jero, jero anak lanang, kawegang titiang. Yén amonto titiang mapitakén sareng dukun paman punika, tan saur-saur inget pitakén tiangé. Saur inget. Paman, paman. Aduh. Atas gua dia PKB ini sing saur-saur juga lah. Tiang ngiringang, Gusti Allah ini, ke S2, ke S3 ngiringang, sing saur-saur inget, Gusti Allah. Asap tinggi. Asampura sampun titiang. Asapunapi, jero anak istri mataken ring Gusti titiang ingkang saurnya nénten. Nika mawinan Gusti titiang ngraksa gering. Apa kéné kuping? Nggih. Ngraksa gering nénten kirang utawi bongol. Ah, bongol. Bongol. Bagus, bagus, bongol. Boleh. Ya, kan bagus, sekarang bodoh, kayak awaknya bongol. Bagusan kayak awaknya. Eh, Bi, berarti kita makan, Bi. Ayam, ayam. Ayam. Sama gini, nih, ayam ke Kak Gading, orangnya. Ya, apa yang ayam? Ini lebih kebanyakan orang. Jero, jero anak lanang. Titiang nunas sampura. Niki, titiang waliang suling puniki, jero. Wih, bangkung gati boren bongol. Soalnya gini. Ambil, ambil, ambil. Ambil, ambil, ambil. Ada yang ngalam lolong, ada yang ngalam. Terus kebetulan pasang. Ada yang ngambil sih. Ambil, ambil, ambil. Yén uling busan ulian kan sing deket dong. Eh, sautné nuwun kami wau sing ulian. Palungguh Cokor Déwa suminggi pion tinggi ada itu. Apa, apa? Apa, apa tuh? Ada, Pak. Ini kirang. Apa? Ini labian spal. Nawegang titiang, Paman. Dados Paman sareng Gusti Paman punika wénten ring tengahing taman. Napi tetujon punika, Paman? Inggih, Lurah sampura. Kawéntenan titiang niki, titiang pacang ngluluh tamba, Ratu. Minab jero anak istri, uning ring drika wénten sané nampanin. Oh, iya, oke. Yo, diskusi. Apa lah, Paman? Nawegang titiang, Paman. Dados titiang nambahin Gusti Paman. Kudang dongkak, kudang balian, balian, ada balian, ini lu bangun. Rumah sakit, ini lu anu. Rumah sakit, dokter, Paman. Dokter spesialis, spesialis kandungan, bu, bangun. Bang, aja, tahu. Ampura, Bu. Gayang itu kalau beli Sulawesi Kalimantan, gayangnya rubuh. Australia, ada Bali, Bali, Bali itu, nih. Nawegang titiang, Paman. Rasa sedih, kula ningalin pangudang Gusti Paman punika. Gusti Paman punika bagus, kawan, sakéwala, bongol. Yang terakhir nih, Bu, ya. Eh, please. Sama kita, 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 kita. Oke. Serapah Cinain. Apa? Coba. Coba, Bang. Coba dulu. Coba, coba dulu. Hah? Coba dulu, coba. Harus coba, coba. Coba, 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 coba. Anak istri kotor aja di pasangan tadi aku. Hah? Anak istri totonan jadi pacang nambanin obat up tiga kali satu up. Kemang uban? Nggih. Dia kemang uban? Nggih. Uban apa, Bang? Men, men. Hah? Obat pacang nambanin aku. Up. Grup. Istri totonan. Nggih. Apa sih ini mau kepluk? Ini mau kepluk. Oke, nah, udah. Ini jero anak istri, plek kacang. Namanya Gusti Titiang mulus. Jero anak istri. Titiang wantah aturang suksma. Yén jeroné meled mawon. Jagi nampanin pada. Urusan. Titiang wantah masuksma. Mangda prasida bongol titiang. Lan padéwékan titiang. Ada ini. Ini. Ini, ini. Aduh, ini. Hah? Ini. Ini. Ini, ini. Oh, ini. Ini apa? Ini, ini. Ini apa? Bos, bos. Ini Gusti titiang. Dugi Betara Gusti. Ini, ini. Ical puniki bongol Gusti titiang. Alih kandang titiang éngkén panggerak. Ini, Gusti titiang, ini. Ini, ini bagusan, ini bodoh. Ini terus. Aja, aja deh, please. Nah. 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 Aduh. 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 Baru, baru, baru. Aduh, baru. Wih, belum, belum, belum. Mama tulungin gelah, Mama. Sakit ya, sakit. Sakit, Mama, sakit. Obat, obat, isi obat. Suba orang ngerebet, takut, sakit, Mama. Dia belum mesti takut. Wih, belum, belum, belum. Sakit, sakit, cuma betelur orang. Keras, sakitnya keras. Keras, bengkung kaki orang. Sakit, Mama. Aduh, ingat. Sakit, sapu daki, sapu daki sakit. Kari sakit, kari. Kari spesial ini. Aduh. Oh, sakit, sakit, sakit. Makin, makin, sapu daki. Aduh, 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 kengker, Bang. Kari sakit. Kari, kari. Aduh. Aduh, hilang, Paman. Woi! Tapi Wah, sudah seger, Paman. Woi! Kengkeng, mana kengkeng? Lah, sudah seger, Paman. Tadi cair aku lo, Paman. Kayak cai bohong, tapi bener. Baru berangkat ke kamu di mana pensiun, cai. Baru bawa ke lain, kan. Penyakit baik tempat luar, sama bawa dua kolok. Jadi apa baik, cai? Ya. Woi, Tawang, iya. Tapi? Iya, tuh. Baik. Gua mulai bakal kejap nih, bro. Coba nih. Yes, yes, yes. Aduh, Agung. Iki kuda. Paman, gelas yang buta. Wah, ya. Gede, gede, awaknya gede. Oke, gede, Wan, gede, Wan. Ah, makin jam gede. Kalau mau cokor dewa, jawab. Nih. Bang aneh. Kalau ada lima rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru, meletus balon hijau. Wah. Wah. Ayah nih kan. Ya, udah, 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 ini. Tapi mani pensiun, Yai. Hah? Mani mau pensiun. Tapi ya pensiun, yang penting mana merakel kayak ini. Kaya apa sih? Niki sih, niki sih. Ada nih. Nggih. Sampunang Paman sumandang saya. Ini madan Paman Cakus. Parekan saya gelah. Bagus ya. Ada nih Paman Bacol. Ané nelang nasi di puri. Betul. Sudah sekarang naik gaji ya, naik. Naik gaji. Itu malu naik gaji, Paman. Tapi ayah malu aja doang. Aku malu naik gaji. Paman. Gelah bagi pesan, Paman. Ya, iya, Paman. Paman kenal? Kenal, ya. Gelah bagi pesan, Paman. Bongol gelah sebelah. Gelah sudah seger berarti, Paman. Apa yang sakit? Ané jani. Gelah lakar ngaturang suksma ja anak istri, Paman. Aturang suksema, aturang Bapa. Anak istri totonan suba ngumedangin wadih pada lénan gelah. Gelah patut aturang suksema. Sakéwala adéng-adéng malu. Pét pradé suba tepuk anak ilung totonan. Dorang gelah suba seger. Oh, orang lu bongol. Aturang polisi. Pipis kali. Entah keras-keras, kan. Dengan orang gelah seger. Orang bongol gelah nyangetang. Orang mriki, nasi bongol mejang, ya, kan? Orang bongol. Bisa, kan? Bos, ada enak bongol, patah kulit. Wis. Wis. Saya mau ngambil sate dulu deh. Eh, boleh. Begini ada itu. Kan sate, yo. Lan, pas saya ngelang kaset. Ih. Iringan dong, Bang. Eh, terus, terus. Tangkap, tangkap. Bapak mesti izin ya, Dik? Yes, yes, yes. Parkir ya. Cita-cita dari kecil ini. Salah. Mencapai polisi otakan. Salah, biasa anak kelahiran. Ada kepesan, jadi nama tadi. Cita-cita dari kecil ini. Cina ada polisi, kawan. Polisi otakan. Eh, pencuri. Ya, orang saya pencuri, ya. Eh, ada pencuri, Ben. Siapa itu? Pencuri. Siapa? Penipu. Penipu, nih. Eh, ngerasa lu. Sakit. Bukan apa. Beng, beng, beng. Oh. Nah, laporan polisi tadi, nih. Kok dari, kok dari, kok dari. Yuk, yuk. Ya, aku lagi juga. Bang. Sing, penipu tetaplah penipu. Pembunuh, pembunuh. Sing mungkin cuma ngatur ayah pasti ada tujuan lain. Pasti ada tujuan lain. Lalu macam saya tahu ada. Itu mawinan berat, lu anak istri, makanya mesti bujang kita. Mangkin ngerasa gitu, ada apa sih, bongol jadi batu, bukan biang, sadar bongol. Eh, takutnya nih, ada tujuan lain nih. Tapi, ketika berada di namanya berat, namanya kesucian, tapi. Wih. Mari orang Kristen lolos. Lu anak istri, Kristen sadar pusing kita gitu, ngoyong. Nah, bisa gitu langsung lolos. Jaki Kristen. Senang, senang. Senang, Paman. Demen. Demen, Paman. Kayak pisan, demen. Demen, Paman. Tiang tahu tresna mangkin guru. Eh, Cai! Ini maksud Cai ini. Sing juri mana waké? Apa? Ini kan bener. Bohong, bohong. Lalu, lalu. Kamu sekali-sekali karet. Itu yakin anak pulau-pulau, anak mana macam ini. Oke, dia aja punya. Kalau deh, jago deh, jago. Ngoyong deh, coba diajak deh. Wis. Ah, tak punya ya. Awake kaluhur lah. Ini dulu anak istri. Ketujuh tiang mriki. Sami pertama. Tiang wantah ngaturang suksma kabeh. Ampun, ampun. Mapan, yuli sampun nampanin pada datang. Sami kaping kalih. Tiang wantah tresna kabeh. Aduh, aduh, yang maluan kepengen. Sampun, sampun, sampun. Itu atas sampun. Adi kelepol. Hei. Wéda ada bronjong, mai macelem tegurian. Kéngkén ada sujatiné. Nawegang titiang Ratu Déwa. Wantah sawitrang titiang. Sakémaon ngasik ring puri Ratu Déwa. Duh, ujungé nenenan. Cening maning apa, Mas? Kéngkén, lagi ngabet bojo kepurian, duh, lah, pisan asik puri. Papan puri puniki sampun rusak asik. Manggihan titiang matur. Maluné, nang ati-atiné malu. Oké, berbagai nenenan, Bang. Sing dadi cening, ulah halo lakar mati-mati. Anak dia, anak dia. Kamu bukti malu bojo kéné. Nawegang titiang Ratu Déwa. Wina puduké dedengan sampun sakasik ring bumi, sampun mabukti. Bangkiang, bangkiang tiang mademang bukti puniki. Jadi, apa cening apa bukti kena main sih, cening kan, aku tahu. Mantap. Ayo, Ratu. Eh, dong cai bojo. Dong dadi tumbén cai galak kabeh pada galak. Sing ngongosang awaké cai. Yén amuda awaké sing ngajak cai. Dong kekéné wikas cai né. Kekéné semayan cai né. Rasa memocol awaké masawitra ngajak. Ané jani mapan kéné wikas cai ngajak awak. Jani tangan iban cai. Mati cai. Sing madaya. Ujungé totonan. Kéngkén unduk kéngkén. Wénten puniki nénénan, sing jelék ulian inayah I Patih Jaya. Nawegang titiang Ratu Agung, titiang nunas ampura. Dumun irika ring panegara di Buana, wénten kejangkaran puniki arit Paduka Cokor Déwa, kapisula olih Patih Jaladuta. Punika mawinan wénten sané kadi asapunika. Nawegang titiang Ratu Agung Sri. Puniki wantah I Radén Putra, putran Paduka Cokor Déwa. Mangkin sampun prasida ragané seger kadi mula. Nawegang titiang Ratu Radén Putra. Nggih, tampake niki wantah ipun Paduka Cokor Déwa. Nggih, matur, matur, matur. Eh, nang mai malu pakai ngaji. Cening, bang tawang cening. Nih, tuah adin aji. Kamu merabian ke jagat tujuan. Adi, pianak beli. Diah Kusuma Déwi. Dadi gelah sedih anget kéto masih bagia rasaang. Apan adi kéto masih cenik bagus. Ada mawali mai ka jagat kencana sari. Dong, Paman. Nggih. Dadi sing karesepan gelah. Undu kéné, Pak. Mapan Paman ané setata ngiringang cenik bagus. Nah, kénkén ada sujatiné Paman. Ngantos Paman nyidang mai ka jagat kencana sari. Inggih, nawegang titiang Ratu. Dumun Gusti titiang puniki, Radén Putri, wantah sungkan bongol, Ratu. Ulak-ulak titiang ngurus sané ngwasti kanggo. Mek pradé puniki puran Paduka Cokor Déwa. Prasida nambanin Gusti titiang puniki. Prasida seger. Wong saja kéto buka rasa. Yén sing pelih pengaji. Mapan cening. Ubadé dadi cening bagus. Tuah sangkaning rasa demen. Yakin. Cening bagus Radén Putri. Suba pirengang cening wau. Raos putrin aji. Madué rasa kapining cening. Men kénkén cening nampi. Adi. Né suba madan panemaya melah. Lautané jani dak berapa? Besikan tresnané cening, mapan ia pada-pada asih, pada-pada tresna. Kéto masih pangguliné setata rajeg paiketan jagat timuanané sareng jagat kencana sari. Matur suksma nggih. Mapan cening satria mautama sané sampun dumat pariwétan puniki. Nganten malu adi. Mapan mara kekeneh banten. Hah. Tugasé pidan. Beli ané serahang adi pang prasida dadi prami ditu di jagat timuan. Sing dayané kekéné. Buang natah kencana sari. Mauyak kaingsak katundung di jagat timuan. Tuh. Cengah rasayang. Lautang adi, patut né jani adi lakar mabéla pati. Mapan cening suba tau parilaksana di jalan tujuh. Mangkin ibu nyup serahang jumbiké tenenan kapining cening. Lautang ning. Nang lautang cening, pelan-pelan cening. Kebetulan titiang Sanggar Seni Nong Nongkling.